Kohalikud valimised on tulekul. Nagu tavaks, toimus sel puhul Tallinna lauluväljakul ettevõtlus ja propagandamess Tallinn töötab. Ettevõtlus ja propagandamess Tallinn töötab toimub juba viiendat korda. Kui varasematel aastatel on osutunud populaarseks näiteks reisisaati elukutse, siis sel korral oli Tallinna lauluväljakul kõige pikem järjekord linnaametnik Kalbina neti kommenteerimise boksis. No inimesi on palju jah, aga no see on pop tööka, mõnus. Istud linnakantselli ruumis, lood internetis lehed ära ja kindlal kellaajal ütled välja, mis sa või tähendab, mis meie reformi erakonnast arvad. Töökoht unistuse. Interaktiivses kommenteerimisboksis saavad külastajad ka ise proovida. Mis tunne on istuda linnaametniku kontoritoolil ja kirjutada kiiresti kommentaare nagu Reformi kommunisti närakad on teinud Eesti inimestest keiused. Parseldanud Eesti varad ja tehased välismaalastele ning ajanud noored Eestist minema. No selle töö juures on kõige tähtsam kiirus, operatiivsus, poliitikateadlikkus. No ei, seda isegi pole vaja. No meil on siil täna väike võistlus ka. See, kes kõige kiiremini kirjutab Reformi erakonnale ja vaimukaid kommentaare, see saab linnakantselei poolaks aastaks tööd. No katseaeg. No sellepärast on see boks ka nii populaarne. Võistluse kolme finalisti on tulnud tänama ja hindama Tallinna meer Edgar Savisaar isiklikult. Ka Edgar on messil esindatud oma boksiga, milles tutvustatakse naiste eskorti ametit. Antud hetkel on Keskerakonna liidri rolliks siiski välja valida konkurssi võitja. No tervist, tuske ikka püsti teie, kui ära lidab ja teiega räägib, eks ole väga tubli, väga tore. Tule istu siia poiss kõige maha. Mis te siin tõtnud sa? Tervist, sina oled see kutsari poiss, eks ole? Tubli poiss oled, tubli poiss. Kirjutame siia neti kommentaare. Neti kommentaare. Siia samma kirjutate. Võtta kui tore poiss. Aitäh. Ja kes see on? No tervist. Ja kes sina meil siis oled? Viktoria. Viktoria, jah. On väga tore. Mulle tundub, et õige kandidaat on praegu valitud, et Viktoria peab siin veel mõned katsetused läbi tegema. Seal Hundisilma talus, no väiksed testid, aga eks ma ise seletan talle, mis need täpsemalt on, eks ole. Aga asume sinna poole siis teele, ole kallis Viktoria. Kõike head. No lähme hundjuke. Tule. Viktoriat ootab ees tõeline unelmate töökoht. Samal ajal saavad valve kommentaatoritena kätt proovida ka teised finalistid. Kui mitte veel palgaliselt kohalt linnakantseleist, siis IP-aadressite segamiseks võib kommenteerida ka kodust, kohvikust või isegi koolist. Kes teab, juba puhtalt tänu osalemisele Tallinn töötab messil, võib ükskord õnn naeratada ka neile.